Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang ayŏng mơ̆, ayŏng khua ƀôn sang lĕ ƀing găp kơ ƀiăng. Snăn mơ̆ snăn lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀing tŭ ƀôn sang lĕ ƀing găp kơ ƀiăng. Snăn jing, hrơi anai drơi ƀuh kơ ala čar Mi đe, anăk Đêga ala čar ngư drơi dŏ jih kơđăp anŭn jing chính thức Yuan pia anŭn dơ̆ng hla khăn đru Đêga ala čar ngư drơi ala čar Mi. Snăn jing kơ ƀuh sa tơlơi jăk mơak kơ djuai ana Đêga djuai hriăt drơi dŏ ti ala čar ngư Tây Nguyên anŭn. Snăn tơdah hla kơ anai jing Yuan đe pia, Yuan pia hla kơ đe pia khă, hla khăn gru anai dưi mdơ̆ng ti čar Mi laih, ƀiădah drơi ƀu thâo ôh ti hrơi mlan, ñu srăng dưi mdơ̆ng ti ala čar ngư drơi. Tơdah ñu dưi mdơ̆ng ti ala čar ngư drơi, tơlơi ư̆ êpa, tơlơi ênguôt hning, tơlơi kơ tơjuă ngă sat ñu srăng ƀu mâo lĕ ôh. Ƀiădah drơi ƀuh anai hĭn, kơnuk kơna mâo mơ̆n dưm drơi ôh, tơlơi tơjuă ngă sat anăk Đêga ala čar ngư drơi. Anŭn drơi ƀuh, ƀrư̆ hrơi, ƀrư̆ arăng đuaĭ hrơi ti ala, ti Thái Lan anai jih kơđăp. Ƀu djơ̆ dah, tơ ngă, ƀu djơ̆ dah tơjuă ngă sat ƀu dưi hơdip ôh. Ti ƀôn sang ti, arăng lui pơ̆k sang, lui đang hma, lui mô̆ anak. Yua ngă, arăng duah tơlơi hơdip. Drơi ƀuh ênuk hlâo anŭn Khua Yang Yêsu, drơi ƀuh ñu pia kơ thời Hêrôd anŭn, ti mdjiê ñu, ñu ăt đuaĭ nao ti Êjip ti mơ̆n. Snăn drơi ƀuh, jing Đêga drơi anai hĭn msĕ mơ̆n. Drơi ƀu dưi dŏ ôh ti ala čar ngư dih. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mơ̆n duah mơneč, duah êlan, čang mă, čang pơmdjiê anăk Đêga ala čar ngư drơi. Snăn mơnuih drơi huĭ snăk kơ tơlơi djai. Snăk huĭ tơlơi djai. Tơdah drơi djai mơ̆ng mang, sĭt tơ mơ̆ng mang. Ñu duah tơlơi, ñu pia anŭn tơlơi mdjiê drơi, duah tơlơi mơneč, ñu pia, mă drơi anŭn. Drơi đuaĭ yơh či. Wơ̆t kơ Khua Yang Yêsu ăt đuaĭ mơ̆n, huĭ mơ̆n kơ djai. Snăn yơh, hrơi ti ala čar ngư, ñu pia tơ anŏ, čar Siam anai, mĕt mơi, lĕ ayŏng adơi ru wah lač, mĕt mơi kơ ayŏng adơi mlam čar Mi dih. Lĕ pô mâo ayŏng mâo adơi, mâo met wa, čang brơi, ñu pia anŭn mơ̆ kơña, mơ̆ dah quan tâm lu biă, djuai ana djuai hriăt drơi. Sĕ si đa đa anŭn 7 thŭn, đa 8 thŭn, dŏ tơ anai. Sĕ si ayŏng adơi mrâo hrơi mrâo truh. Sĕ si arăng djuh anŏ ama ia mrâo ñu, tơlơi blŭ tơlơi Thái ka thâo, tlao tơlơi Thái ka thâo, êlan plông tơlơi ka, anăn anai ka thâo, êlan dih ka thâo. Laih anŭn tăm trơm mơ̆n, Yuan lĕ mơ̆ng 1 tháng 6 anai, kơnuk kơna Thái mtrŭn hơdră kơ tơlơi đĭ gleh dâo. Msĕ si tơdah mâo mâo đua đon bảo hiểm ôh, ñu srăng phạt. Snăn lĕ đĭ gleh dâo, tơdah mâo tơlơi truh anai dih, ñu srăng phạt. Anai hĭn mthê laih drơi ƀuh, ti ala čar Thái anai, mâo mâo msĕ si đưm ôh. Msĕ si đưm mơ̆ hrơi kơ thŭn 2017 anŭn. Truh kơ thŭn 2025 êlan 5 anŭn, ƀu mâo tơlơi anai dih ôh đĭ gleh. Mâo ră mă tŭ. Ƀu mâo păng lai tŭ. Ƀu mâo ñu pơnăm ƀu mâo tŭ. Mdeng dua, mdeng klâo tŭ, ƀiădah anai drơi ƀuh mthê laih. Snăn yơh tơlơi kơnăp jai, kơnăp jai truh ti ala čar Thái anai. Kơnăp kơ dleh dlan kơ Đêga ala čar ngư drơi tơjuă ngă sat, tơjih kơnăp tơ anai kăng tơlơi dleh jai. Snăn drơi mĕt mơi, Đêga ala čar ngư snăn truh hai lăn, čang brơi mă bruă, kơtlưn hĭn, đĭ hĭn, đĭ kơjar hĭn. Hlăm anŭn čang brơi jih jang thŭn phang mrâo anai, hlăm thŭn, hlăm mlan mrâo năm, hlăm mrâo anŭn năm anai, čang brơi ai tiê tuh tơlơi ăč mơi kơ phung pôl snăn truh hai lăn anŭn. Laih jih jang phung gĭt gai bruă anŭn, čang brơi mâo đĭ kơjar, čang srăng mă bruă, čang mâo tơlơi hiệu quả yơh lĕ. Čang brơi jih jang bruă, čang ru ñu pia mă bruă kơ anăk Đêga ala čar ngư drơi, dŏ jih kơđăp ti ala čar Thái anai, dŏ kơđăp ti ala čar pô dih. Ƀơi čar pô mơ̆n, ñu pia anŭn nguy hiểm hĭn drơi dŏ ti ala čar Thái. Pơ ala čar Thái mơ̆n, drơi dŏ msĕ si ƀu nguy hiểm ôh sơngă, mâo mâo tơjuă ôh ƀiădah. Tơdah drơi soh hlăm hơdră tơlơi phiăn ñu, ñu srăng mă drơi mơ̆n. Tơdah drơi dŏ msĕ si anŭn mâo mâo klŏh soh tơlơi phiăn ñu hyu hiă drơi dư luật lệ giao thông ñu pia. Laih anŭn dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă, đăm hyu ñu pia ngăn phang djơ̆ gah ôh, đăm ngă kơ djơ̆ sang djơ̆ gah ăl kơ drơi ôh, ñu mơ̆ tĭ đăp pơnang. Yơh. Snăn mơ̆ tui si kơ ƀuh, trŭm hră Aê Diê blŭ mă hlăm Tơlơi Mmuñ Hđăp kơdrêč 23, êlan 1 truh êlan 6. Snăn ñu laĭ, Yêhôwa jing găt djăp kâo, kâo ƀu ƀuh sa mta mơnơ̆ng ôh. Wơ̆t kâo nao tơdrong trŏng lan tơl tŭ tơlơi djai tŭ mơ̆n, ƀiă rơkê dra, gĕt nŏt kiă kriê kâo. Snăn kâo bi mni lač jăk lu kơ Aê Diê, kơ dah Aê Diê kiă kriê kâo mơ̆ng thŭn 2017 truh kơ thŭn 2025, mlan, ti mlan 6 anai. Snăn kâo ăč mơi kơ jih jang ayŏng adơi drơi truh ti ala Thái Lan anai. Brơi hơdip djŏ, msĕ si kơdrăp dra tơlơi phiăn, tŭt hlăm tơlơi phiăn ala čar Thái Lan anai čang brơi dŏ hơdip. Jai mơ̆ dŏ, jai dŏ čang hmang, kơ tơlơi hră mơar, kơ tơlơi arăng dăp dưm drơi, tơ anŏ drơi ñu arăng pơnao. Yua drei mơ̆ dưi wĭt ôh, tơ ala dăp ngư drei, kơ yua dah drei đuaĭ mơ̆ng anŭn laih, ƀai tơjuă ngă sat, kơnuk kơna čang ƀing djai drei, čang mă krư̆ drei, kơđăl drei, snăn drei ƀu hơdip ôh, đa đa lui mô̆, lui ană, đa lui găp djuai, lui amĭ ama, mơdôn khua. Snăn yơh, ayŏng amai adơi. Đa đa anŭn hrơi truh tơ anŭn lĕ lŏ wĭt. Snăn tơlơi anŭn drei ƀu gir tơl hnal tuč ôh sĭt ñu jing. Hlăm hdruôm hră, tui si kâo ƀuh Mathiơ dêh 24, êlan 13 ñu laĭ hlơi pô gir tơl hnal tuč tơl tuč srăng tlaih. Hlơi pô ñu pia anŭn tui si Y-Luk dêh 9 êlan 62, hlơi pô djă kơnung kai ngir tlôn ƀu năng ƀu lăng thâo Aê Diê ôh. Tui si hră Tơlơi Pơmơdơ̆ng kâo ƀuh dêh 19 êlan 26 msĕ mơ̆n. Ñu msĕ pi mô msĕ si mô̆ Lôt anŭn. Djă, msĕ si ngir ƀơi tlôn ñu jing ƀu thâo hra. Ơ ayŏng amai adơi, drei đăm ngir ƀơi tlôn ôh. Drei nao phă anăp yơh tui si ñu čih hlăm Philip. Ană ñu dêh 4 êlan 13 ană ñu. Drei hung čang truh anăp, anŏ pơčah čang mă tơlơi mưn. Snăn ayŏng amai adơi ah. Drei čang mă tơlơi mưn wơ̆t ñu čih hlăm hdruôm hră, drei ƀuh 1 Kôrintô dêh 9 êlan 26. 26, 28 ană ñu. Hlăm anŭn êlan dua anŭn yơh, păn tơpăn. Snăn dêh 24, sorry. Dêh 9 êlan 24 anŭn ñu laĭ tơ̆ng. Ñu laĭ tơlơi hlăp lĕng, hlăm Yuan pia anŭn, msĕ si chạy marathon mơ̆ dah anŭn cuộc đua ñu laĭ tơ̆ng. Msĕ si lu pô tham gia. Ƀiădah anŭn, si ngă diih ñu pia anŭn ñu laĭ tơ̆ng sa, tơlơi ñu laĭ tơ̆ng tơlơi đua anŭn tơlơi thi anŭn ñu pia sa čô đôč mơ̆ giải. Snăn mơsĭ drei ngă drei čang brei mơ̆ đŏk kơ čĕ ti UN. Laih anŭn drei dưi, mơnuih ñu pia răng krê. Drei tập trung kơ tơlơi hơdip drei, răng tơlơi hơdip drei. Drei kăp lăng phă anăp dih. Lĕ lă kăp lăng phă anăp dih đăm drei wĭt tlôn ôh, ơ ƀôn ayŏng adơi ƀôn sang. Snăn drei ƀuh mơ̆ laih tơ tlôn anai jing sang Dega Central Thailand. Tơdah drei mơ̆ hră mơar anai dih, drei liên hệ tơ ñu. Drei mơit nao kơ ñu čang brei ñu xem xét hră mơar drei laih anŭn tuôm kơ pô khua, msĕ si quốc tế anŭn čang brei anŭn dah hưn dah kơ tơlơi drei đuaĭ hrơi ƀơi anai. Ñu mơ̆ dua ayŏng amai adơi. Tal sa, drei mơit nao kơ văn phòng UNHCR. Mrô dua, drei mơit kơ lăk Dega drei. Pơ ñu pia UNHCR anŭn, ñu pia kơ tơlơi êlan kơ nhân đạo. Pơ lăk Dega drei anŭn tơlơi kơ tơjuă. Laih anŭn drei čang Dega drei sĭt kơ ƀul Central Thailand ñu čang djă hồ sơ hră mơar anŭn čang mơit nao kơ pô mkăn, pô mă bruă prŏng hĭn. Ñu liên quan ñu pia anŭn tự do tín ngưỡng, mơ̆ mơ̆ tự do tôn giáo, mơ̆ mơ̆ tự do nhân quyền, mơ̆ mơ̆ tự do đi lại, mơ̆ tự do lập hội, mơ̆ mơ̆ tự do báo chí. Ñu pia vân vân và vân vân. Laih anŭn hlăm anŭn bên cạnh Yuan pia kơ iâu anŭn ñu mơ̆ mơ̆ msĕ si drei sa čô mơnuih nguy hiểm. Đuaĭ ti lŏn ala drei. Ih ƀuh rơnŭk anai ñu pia anai rơnŭk hiện đại hóa, công nghiệp hóa, xã hội công bằng văn minh. Laih ñu pia thời kỳ 21 laih. Ƀiădah drei tŭk čư̆ čuă ngă sat nanao mơ̆, si ngă drei tŭk hơdip tơ̆ng drei mơ̆ dưi tŭk hơdip laih snăn drei đuaĭ hrơi tơ anai. Đuaĭ hrơi tơ anai jing tơlơi kơnap yơh tơ anai. Kơnap ñai snăk yơh. Kâo tŭm găn truh laih. Kơ 7 thŭn krah laih. Ƀiădah drei brei drei gir. Ayŏng amai adơi ah, drei gir. Si kơ gir. Drei gir, drei gir duy trì. Ñu pia anŭn drei, tui si hlăm hdruôm hră ñu čih hlăm Philip msĕ mơ̆. Ñu čih anŭn drei hrăm ƀơ̆ng, đăm trŏng, drei hrăm ƀơ̆ng đăm blang, drei hrăm ƀơ̆ng ñu pia anŭn, sa drei kăn krô, tŭ mơ̆, drei ƀơ̆ng, hrăm ƀơ̆ng msĕ si tơlơi anŭn kâo lăng anŭn, tơlơi ƀơ̆ng huă tơ anai anŭn mơ̆ mơ̆ msĕ si kơnap, msĕ si dŏ sang mơnă war ôh. Đơ ayŏng adơi dŏ sang mơnă war, tơlơi ƀơ̆ng huă kơnap hĭn. Snăn tơ anai kâo laĭ pia anŭn mơak yơh tơ anai. Ƀiădah tơdah drei mơ̆ mơ̆ gir ôh anŭn drei mơ̆ mơ̆ jing ôh. Tui si ñu čih hlăm sa hdruôm hră Yêrêmi kơdrêč 29 êlan 13 ñu laĭ. Mơ̆ êlan 13, êlan 11, êlan 11 ñu laĭ snei. Ñu laĭ Aê Diê mơ̆, hơdră dăp dưm drei. Anŭn drei đăm rŭng răng ôh, Aê Diê tơm hơdră. Đa anŭn msĕ si mrâo hrơi, dưi hĭ nao Canada, đa mrâo hrơi dưi nao Mi. Ai ñu bruă ñu. Bruă drei anŭn drei gir yơh, dah Aê Diê ñu laĭ laih, hlăm Têsalônika, wơ̆t kơ hră Yakơ, 1 êlan 2, êlan 3 ñu laĭ, sĭt laĭ, ñu laĭ brei drei gir, tơlơi gir anŭn ñu pia anŭn, sinh ra sự kiên nhẫn ñu laĭ. Snăn drei brei gir yơh ayŏng amai adơi ah. Gir hrŏm hơbĭt, ƀu djơ̆ tah. Čang brei kơ pul, ñu pia Central Thailand anŭn čang brei ñu dăp dưm brei hlăm čih čang bruă kơ ala čar Dega, ala dăp ngư drei, čang mơ̆ tơlơi hơdip, khul hơjăn. Snăn tơdah hla khăn gru Dega ala dăp ngư drei dưi mdơ̆ng tơlơi čar Mi. Sa rơdê ñu srăng mdơ̆ng tơlơi ala dăp ngư dih. Yua dah ñu mdơ̆ng dih, dưi mdơ̆ng tơlơi ala dăp ngư dih. Tơlơi ư̆ pă, tơlơi anăp ñai, tơlơi arăng tơjuă ngă sat, tơlơi arăng tiŏ mdjiê drei, tơlơi arăng mă lŏn drei. Čih čang anŭn luč čih. Laih anŭn Ñu kơbiă hrơi kơ tơlơi ăk mơñai, ñu kơbiă hrơi hăng tơlơi mơdrŏng sah, ñu kơbiă hrơi tơlơi tăp đơr, ñu kơbiă hrơi tơlơi hơ̆k mơak, ñu kơbiă hrơi ñu pia lu mơnơ̆ng ta. Snăn yơh ayŏng amai adơi, tơdah drơi gir yơh. Snăn anai drơi ƀuh anŭn. Đa đa anai thŭn 2017, 18, 19, 20 tih anai ngă ƀu hrơi, pĕ truh anai hrơi. Tơdah drơi hrơi truh tơ anai laih, drơi gir yơh. Ayŏng amai adơi ah. Tơlơi ih hrơi anai, ih pô hrơi. Mơ̆ hmâo arăng iâu ih ôh, anŭn ih hrơi anŭn truh tơ anai jing ih mă tui si Aê Diê čuăn ruah ih, ih truh tơ anai ih bơni Aê Diê yơh, ih tăt ih gum ih, ih truh tơ anai. Lĕ ih bơni Aê Diê yơh, ih truh tơ anai kơtlah kơ kơngan khŏng mŭk na khŏng san Việt Nam, khŏng mơ̆ng gu. Tui mdjai ih, tui ngă ih, snăn ih bơni Aê Diê. Ya ih mơ̆ng mơnơ̆ng ih ƀơ̆ng, čang brơi ih hơdip ih gao hrơi. Drơi ƀrư̆, ƀrư̆, ƀrư̆. Anŭn anai sĕ si mlan, mlan năm laih. Snăn drơi bơni Aê Diê mơ̆, kơ mlan ma drơi găn gao laih. Mơ̆ tơlơi kuak kun ôh, ƀiădah drơi hmăč mơi kơ mlan năm anai, čang brơi drơi găn gao, kơ mlan năm anai, wơ̆t kơ tơlơi sa pral, wơ̆t kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă djŏp găp hrơi, jai mơi dŏ jưh, drơi dŏ jưh đăp tơ ala čar Siam anai. Snăn mơ̆n lăm mlan năm anai, mlan ma anŭn, mlan dua, mlan klâo anŭn, sĕ kơpul Central Highland anŭn ñu dưi ngă lăm lĕ pơk sang. Ƀiădah mlan năm anai, ñu dưi kă hla khăn gru Đêga ala dăp ngơ drơi tơ anŭn. Laih anŭn čang brơi mlan năm anai jih jang ñu mă bruă čang hmâo tơlơi đĭ čar hĭn, čang hmâo tơlơi čăt jing hĭn, čang hmâo tơlơi ñu pia anŭn mơyun hĭn, ơ ayŏng amai adơi. Snăn kâo kâo kơ Aê Diê tuh tơlơi ăč mơi lăm jih jang bruă anŭn, kơ jih jang pô ayŏng adơi drơi kơnang kơ Khua Yang Yêsu. Pô nik ñu mơsĕ si kâo Aê Diê tuh brơi tơlơi sa pral kơ ơi adơi ƀuôn dap, wơ̆t kơ bli, wơ̆t kơ jih jang ayŏng adơi mơnăn, čang hmâo tơlơi sa pral, čang hmâo tơlơi čăt jing đăp năng, čang gir mă bruă đĕ.